Atongoi ma kanisa kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakũlya atongoi ma ũteti kwĩanĩsya mawatho ala manenganĩte kwa mwene nthĩ kwa meko, ĩndĩ ti kwa ndeto. Maineenea kũya Kitui ungu wa mwavuli wa Evangelical Alliance of Kenya, atongoi aa ma kanisa ĩngĩ nĩmakũlya atongoi ma ũteti kwĩthĩwa matonya kũĩkĩĩka nĩ ene nthĩ ala mamasakũĩte. Ones. Atongoi ma makanisa nĩmeenda silikalĩ sya kaũntĩ vamwe na atongoi ma kĩsiasa kũĩkĩĩthya nĩmeanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ, na maũneeni moo ti maũneeni ma kwĩvĩta. Aa maineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui matongoew'e nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ ya Evangelical Alliance of Kenya, Reverend Joseph Nganda, nĩmaweta kana mũũngamo wa ta kanisa nĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ na kumya ũneeni kwĩanana na ũndũ makwona ene nthĩ mathũkũmĩtwe. Viongozi nao waangalie wasije wakatuahidi makuu zaidi yale hawawezi wakafikia. Tuangalie ile actuality, waende na ile truth ya kwamba tulisema hili hatungefanya kufikia hapa, lakini watueleze progress imefika wapi. Aa maneenea kĩva mũsyĩnĩ wa Kitui vala methĩwa na kyathĩ kya kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui na kũkunĩkĩla ũneeni wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ũla ũnaumiswe nĩ Ngavana Julius Makau Malombe wiki mbĩtu, vala maweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui yĩendee nesa kĩũthũkũmi. Nĩtwaneena maũndũ me vata mũno o vamwe ma Evangelical Alliance of Kenya, ĩla ĩtũhostĩte, na ĩndĩ twasisya ĩla ĩta State of County Address yanenganiwe nĩ ngavana mwei mũthelu, na tweew'a ĩ ũneeni ũnaĩlĩte na waĩlĩte ĩvindanĩ yĩĩ. Nũnaneenie ũndũ silikalĩ ĩkĩte, o ũndũ twaelesw'e nĩ waziri, na twamanya, na wasisya na walilya ũneeni wa ngavana na meko make, nũkwona mũminũkĩlyo mũseo, is very futuristic. Nũkwona kũmina kũseo wa ene nthĩ ma Kitui County. Kwoou twĩna mũvea mũno nũndũ wa ĩ ngwatanĩo ya mbee kwĩthĩa county government ĩkyenda kũthũkũma na mĩvĩa na myanya ya mĩĩkĩĩo. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kwĩna maminista silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui ala methoketw'e nĩ atavany'a aa kũelesya mũnango ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui vamwe na mĩlaati ĩla mavangĩte kũthũkũma mwakanĩ wa kĩũthũkũmi. Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele nĩ minista mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui. Twasũva katika mbesa ila kaũntĩ ĩkolanĩlĩtye kosany'a, own source revenue. Gavana olika mwaka ũsu wa mbee wosanisye milioni 351. Na mwaka ũũ tũnaminie, mwei ũnavĩtie wa thanthatũ, tũnakolanilye milioni 800. Nĩtũkwona kuma alika mbika oyu, difference ya milioni 500 ila syongelekete. Na gavana nĩendee kwĩka kĩthito kana ĩthĩle nĩtweka kĩla kĩtawa automation ya revenue. Na ĩthĩe mbesa syatũmĩka nesa. Ĩthĩle wathi sivitalĩ ũkeva na simũ no kwĩthĩla wakashi mũnini. Na ĩta ma parking ĩthĩwa na automated nĩ simũ. Ĩthĩ nĩtwokĩlĩlya mbesa sitũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.